Salam, selamat hari Minggu mari teh sude. Ta mulai acara ta, mare de mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tondi parbaria, natu palangi do tanon, amin. Songono do hatani Tuhan Yesus, martua ma aka nama uas male mida hati goran, aipo busron na dona sida, martua ma aka na iya stodi, ai idaun na sida do debata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami perdengkan basan nasumurung, namar pungulu hami dison, mangido tuhosian nasarwanami. Saya tabai maha porsion nami, jala pergugui hami, asa tarulon hami parangi naringgan, songon na pinangidu ni roham sian hami. Saya ramoti hami rodi haso sudah ni buhal nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maren dita.
Tatangion ma patik ni debata di minggu tasarion. Ima natar surat di Lukas 12 ayat 20 sia di ayat 30 sada. Asa unang malulu-lulu rohamuna disi panganon manang disi inumon muna. Unang boha-bohaon rohamuna disi akka si pelebegu na di portibiondo mangalului akka si songoni. Alai di boto amuna do na hasea akka idi hamu. Asal madilului hamu harajaoni dungi tabom mana do akka itu hamu. Ido sana atong mangidu gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya bargugu imahami mangulaon na hobar tubatimi. Amin. Marin deh kita. Rin mahita jongjong. Tato potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata. Amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo na sohatu dosan. Si topan nasa adong. Parum na tigor. Na mangumi jolma manusia. Narodo kami tujolom mano poti dosa nami. Akan nahula kami marhite-hite sian pangaleson nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh nirwan nami narwai. Nang sian pakation nami nasoture. Ro di pangalon nami di hisap-hisap nirwan nami. Natamasi tudo hona uhum kami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi do kami nuaing alani. Asima roham di kami. Ali di batan nani, perdingkan basa, jala para si roha doho alani anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sesama urusan nami saluna, jala suruh matodim perbadia tu orang nami. Asa tarbain kami mengului ho di bagasan hati goran, dohot hadiaun. Gabi saat kami Tuhan luan nasora sudah. Na pinar bagabagam diakan porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga taringot tu asesani dosa. Sonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho au marhitesian akka dosam. Jala dunga dilojaiho au marhitesian akka hajahatommu. Au tutu. Au sadiri manelesai akka panglesion. Alani hadirioku jala dang hea hupa ingot-ingot akka dosam hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Kur perempuan
Yesusku, buah-buah
Mari deh. Tatangion ma hatari debata turpuk epistal di minggu sia dung trinitatis tersurat di 2 Samuel 10 sada ayat sada roh di ayat 15 tajama marsikap soring sia nami maparjulu. Jadi dung salpu satahun jupang musetiki haboborhat ni akaraja gawe disuruh si Daud masih Yoab dot akan aposona baindonganna rodi sadok Israel asa disiapun nasida hala Amon jala ditukum hutar raba alai tinggal di Yerusalem do anggo si David. Demi mengira bolare, hehe masih David siang panoman jalan ribu bagas nirajai. Gabe diida masian atas tarupi sada perempuan nama ridu. Pulis itu tuh dorupani perempuan. Dungi disuruh si David mah suruhana asa ditakasi pangalaon ni perempuani. Gabi rok halak mah da si Betsebadui boru ni si Eliam jolma ni si Uria Margahet. Jadi disuruh si David masuruana menghalak nasida. Jadi dong saat nasida tujolona, laos diakupi manasida mulu. Alaidun menguras nasida sian haramu muli manasida tujabuna. Hape dung gabe-gabean perempuan ni disuruh masuruana pabotosa tu si David nin nama numnga gabe-gabean nahu. Suruhana itu si Joab. Suruh tu hau si Uria Margaheti. Jadi disuruh si Joab masih Uria menopor si David. Jadi dung saat si Uria tujolona disukun si David ma ibana taringot tu sonang ni si Joab do taringot tu sonang ni aka parangan nai do taringot tu sonang ni hamuson nai. Si David matus Uria. Tuan maho lau muli tu jabun jalaburi patna. Jadi dung luar si Uria sian jabuni rajai. Ihud masian kudina selehon-lehon sian rajai. Hape murum do si Uria di labung pitu di bagasan ni rajai rap dot salut na poso di tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi diberitahuan halak mati si David songonon. Dang tuat si Uria lalu muli tu jabuna.
Dungi didok sidapin matu si Uria, dan ambura horosian pardalanan, buasa sot tuat ho lahu muli tu jabung, Alai nina si Uria mamadok si David, garipoti parpadanani, tole Israel do Juda maringanan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku sian Joab rodi akan naposo ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo mau masuk tujabuku, lau mangan dohot minum, jala mulum rap dohot jolmaku. Songon sitorang, songon sitongna manguluho, mangulu dohot todim, molotung olo au mabain songoni. dungi nina si David mamandok si Uria, tinggal di sondo peho nang sadarion, marsogot peho suruh ho mulang. Jadi tinggal masih Uria di Yerusalem di nasadari dohot marsogot nahi. Dungi di otang si David maibana, asamangan di adopanna jala minum, pola mabuk ibana dibaen. Alai budarinai, ruar maibana lau modom tu purumanna rabdor akan na poson ituanna. Jala dan tuat ibana lau muli tujabuna. Tole manogot nai Muse di surat si David, masada surat tu si Joab, jala si Uria panomasana dibaen. Ia hata ni surat ni odo. Patongon hamuma si Uria tukan na sumobu marporang. Jala lumida hamu siap purina asahona ibana laos mate. Ido saatna martua do akan tumangion hatan di bata jala nau peopsa. Amin. Kur Jericho.
Tidakon maha porsiotai songona ina tidakon ni dongata sa porsian rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogona suatu dosan natu mapalangi do tanon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuata natu maun nabernit di panguman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang natua tubanua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahuwa amanai pargo na soatu dosani disimai bana pai mamula sogo tutanon mangu mihala na mangulu do namate au porsia ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan niala Kristen akha nabadia dot dia sesan ni dosa dot dia tain namandok mula mangulu sogo daging nihala naung mate dot dia nguluan na sora suda amin. Kurina Kamis. Naso
Horas Madita, Saluna Manginang, jala selamat hari Minggu ma tu amanami nanami, do yanakon nami naboso bulung. Tapai hurir ma Manginang, ting ta di Minggu Sadarion, ima Minggu Pasiahon, dung Trinitatis, topik ni Minggu ta, ima marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Naparjolo tikting namaragam. Nomor sada, Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel Pasahaton, selamat hari Minggu tu sude ruas nuhuria,
namba dohoti parmingguan sadarion. Jala akka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon. Upasatami mahata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita marhite-hite parmingguata sadarion. Napaduahon kami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatutubu. Dohot ulang tahun Parsaripion turuas nomor ulang tahun. Di tanggal 22 saat rodi tu tanggal 20 Juli 2024 tahun. Saya dilehon debatama gajang ni umur haipason dohot akka las niroha. Hatani debata tu akan nomor ulang tahun dienet sian pesalmen biddu 37 ayat 4 songonon ma didok. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Akagoar-goar nomor ulang tahun hatu tubuh dot hodripe boy mamanginang taida songonna adong di fokus ni huriata. Napatuluhon tikting neng marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagas sama panguli ganda Hendriko Arwan Eskom, anak ni Amata Insinyur Morlan Arwan, tubuh ni Inata Surya Boru Siregar, Sian Huta, Jalan Sewampu Baru nomor 20 Walu, Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot Orwan Dina Pasca Haria Siregar STH, Boruni Amata Johannes Siregar, Tubini Inata Siti Obun Boru Silalahi, Sian Huta Sigabal Labuhan Batu. Huria GMI Eprata Sigabal Labuhan Batu. Sakap Pamasuon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 maringanan di gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10 WIB. Paupaton ruas Nataba Naparjolo mamuka minggu sadarion nungagabe ruas ni huriata ima keluarga ni Amata John Ricardo Simanulang dot Inata Nopita Angelina Borulubis. Alamat Jalan Sebilah, Wek Galilea, Nasida Pida Sian Huria HKBP Simanulang Resort Simanulang. Napaduahon mamuka di minggu tasadarion nungagabe ruas nahot di huriata ima Ianro Agus Perlingguman Siagian. Alamat Jalan Titipapan Gang Persatuan nomor onom ruas Wek Betania. Palimahon sumbangan bunga altar. Di jalur huriata do sada set bunga altar songon naung taida manang tabereng di altar ni gerejata di Tikion. Imasian keluarga NN songon ucapan syukur ni nasida tu Tuhan atas haipason na jinalo nasida. Mauleate ma tu keluarga nong pasaton sumbangan bunga altar di tonga-tonga ni huriat tahun. Paunopon papungu pelean naparjolo saderion papungu pelean tujolo dohita 2A dohot 2B tu haporluan ni huria dohot sentralisasi. Napaduahon tu minggu nanengro tanggal 4 Agustus 2024 papungu pelean dohita 2A dohot 2B tu haporluan ni diakoni sosial dohot sentralisasi. Papituhon rapot Bibel Pro HKBP mamuka di tanggal 20 Juli 1 tanggal 1 Agustus 2024 di patupado rapot Bibel Pro HKBP maringanan di Hotel Labersa Baligi. Jalaborhat do inang Bibel Prota inang te boru tambunan laumat dohoti rapoti. Tatangyak koma asa denggan mardalan ulaun para potani di bagasan hadamean sian debata. Nomor 8 panitia pesta tahun Okimene inklusif
dohot pesta gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Naparjolo jadwal bajar dohot lelangkor boima amanginang songon nataida di stensilan ni warta jamaata. Napaduahon mewakili panitia kami sian parahlado pasaton mamuka sadarion minggu pagi do minggu siang di patupa panitia do songon dalan mangelului dana tu haperluan ni huriata ima marhite lelangkor nasogot nunga di patupa lelangkor marhite pungan kor ina Maria. Anon dung sipul parmingguanon amanginang di patupa do lelangkor melalui punguan kor ama Jericho. Alani gomos mahupada kami asa dung sipulan non pamingguanon unang pitor mulak kita manginang asa rap mahita mabege bolotung adong penasian ukap ni rohata boy mata pasahat melalui padurungan na diatur hon ni panitia. Nomor sia Dewan Koinonia Naparjolo seksi ama di hari Jumat di tanggal 2 Agustus 2024 di Patupa do PHD Partangyangan seksi ama masuk pukul 10 walu WIB maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel. Domutusi pinangido matusude ama na adong duriata asaria madohoti partangyangani. Dung sidung tiktingon nilea matiki tu ketua seksi ni ama amang Sianturi lao madok kata. Nomor 10 acara partangyan wek boima amanginang taida manang tajaha marhite stensilan ni warta jemata. Nomor 10 sada inganan nama jabui partangyangan wek di hari Rabu do di hari Kamis tanggal 21 Juli do tanggal 1 Agustus 2024 taida mamanginang songon na adong di stensilan ni warta jemaat. 12 torop ni ruas nama doti permingguan tanggal 21 Juli 2024 boima amanginang taida di infokus ni Kuriata. Nomor 10 tolu jadwal pelayanan mamuka di hari Senin 1 hari Minggu boima amanginang taida songon adong di infokus ni Kuriata. 14 jadwal parkor tu minggu tanggal 4 Agustus 2024 di permingguan pagi parkorma punguan kor gabungan sada dohot punguan kor ina Betania. Di permingguan siang markorma punguan kor ina Kamis, punguan kor ina Hanna, punguan kor ina Nazaret, dohot punguan kor ama Immanuel. Nomor 15 ruas na opname di rumah sakit dohot nang pemulihan di Tonga Bagas na parjolo ima hala inang nyonya siagian borsi manjuntak ruas sian wek Jordan tongon waing opname di rumah sakit Royal Prima Marelan. Na paduahon yana kota Ruth Patricia bor nabi 70 ruas wek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Na patuluhon LC bor Silitonga ruas wek Kana pemulihan di Tonga Bagas. Tikting tambahan ruas naong marsahit naong opname waeng di rumah sakit ima yana kota Dika Tarigan sian ruas wek Jordan. Tatangnya koma manginang asa hatop akadongata manang ruas na di bagasan parsahiton manang nambadala di pemulihan asa tumibu malum jalaboi romuse tu parmingguan suang songoni tu partangyangan. Na paduahon warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan ninggarejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boima amanginang taida songon nadong di lampiran kolom parhepongon harpengon ni huriata di minggu sadarion. Hami madok mauleate tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan manang pilihan tahun perpuluhan hamulateon diakoni sosial pembangunan ni huria. Di batama nama masu-masu sude ruas ni huriata jala file ni wartaon boy amanginang taida melalui barcode ni huriata.
Songoni tikting na masa di mingguon songoni neng masa di tonga-tonga riata mauliate ma di tuhata mauliate ma nang di hita salhutna. Nuaeng hupasatami matiki tu ketua seksi ama Nuriata. Salam amanginang. Parjulus hali kami sian seksi ama pasaton go mauliate tu amang padita aldemak 5 juta do sude amang inang para halu ni huriata sesuai program ni HKBP pusat dohot sesuai program tahun berjalan HKBP tahun 2024, 5 tahun setting, salah satunya adalah implementasi peningkatan iman dan peningkatan kegiatan di AMA di tiap huria HKBP. Disialani kami amang inang mengundang asude amani huriata asa parsidohot nalaho melaksanakan PHD di hari Jumat tanggal 2 jam 10 walu ima di gedung GSM di Huriata. Jadi sesuai dengan ditiki natau nalewat kita na taudang na tang tiki amang sejen amang tinabunan ma parhod disi bahwasanya tingkat parsidohot kegiatan permingguan maupun pertamiangan dok kegiatan lainnya di Huriata di kisaran 30 sampai 35%. Jadi sani kami dapat nami alana godang doa kaina nah mengikuti kegiatan ini. Jadi di sini kami dapat kira-kira di AMA sekitar 15 to 20. Alai muliate mah ipasat tami seksi AMA molo diberi kami do na parsidohot ama ni Huriata molo ruas ama nadong di Huriata sekitar 310. Jadi gudang doi adong do sekitar 20 to 30 halak na tinggal di luar kota mungkin ala di perkarjuan. Baru adong do muse na sudah gogo dang tolak bero tu bekas joron itu hata. Jadi dapat mami mah data na dapat sekitar 270 na boy per mingguan. Alai dapat nami do data rata-rata nomor minggu ama di Huriata ima di kisaran 80 to 90. Mungkin songon na minggu na lewat mungkin secara manual di YouTube kami di so dititing bagi Pak Pulsada di titingon siang 24 alai dapat nami do bagi opak pulsada dihitung secara manual siang opak pelonom. Jadi dapat do sekitar kita antara 25 to 30% per mingguan ama. Jadi melebihi daripada standar tu punguan HKBP sudah kita. Jadi di atas rata-rata do per mingguan nyama. Mulai tema tutu alai di si kami dengan moto nami baik itu belum cukup, harus lebih baik lagi. Kami mengharapkan tingkat kehadiran ama di permingguan maupun kegiatan ni kapartamiangan dok lelenya ikut lebih dumengganna. Jadi di sana ini kami harus sebetutu kegiatan ni ama ala ama do sebagai motor utama sian kegiatan ni huriai. Jadi di sini kami mengotang mana mengundang ama ni huriata asaro kita sehari sebulan melaksanakan PHD ima patanakon hatani ibata jala boy hita marsaor tusi boy hita masjidadaan sian antara wek. Jadi jalani kami mengundang ama ni huriata asaro di hari Jumat tanggal 2 pukul 10 walu di gedung sekolah minggu. Jadi songoni majo na boy pasatami godang maluate. Salam.
Tapapungu pilihan sarebe los marede mahita. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu amanginang. Selamat hari Minggu naposo bulung. Hatani debata di hita di Minggu Pasiahon dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di Evangelium Yohanes bidu onom mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat 15 songonon ma didok hatani debata hujahama dihita. Asa dung salpui ditari pari Yesus ma tau Galilea Tiberias. Alai torop mahalak mangihuton ibana ala di idana sida tadda-tadda nabi nahenna tuna hacitan.
Dungi nakok ma Jesus tudolok lau hudul tusi rap dohot akasisianna. Alai jonok nama pasca hari raya ni Jahudi. Dungi manatap ma Jesus di ida ma torop halak Roma dapoton ibana. Jadi didok ma madok si Filipus. Sia dia ma tu horot taroti asamangan akaon. Alai didok pesongoni nalahu mengujuni ibana do. Ai di boto hiado si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana. Dang sai roti arga 200 hupang asa di jalo gandup nasida sasaotik. Dungi didok sahalak sian akasisianna ima si Andreas anggini si Simon Petrus ma madok ibana. Adong do dison sadadak danak na upeop 5 roti dohok 2 deke. Alai sadia mai tunasai torop. Alai didok Jesus ma. Dokon hamuma hudul akajol mai. Alai bidang do japalan disi. Dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Jesus ma akaroti i didok ma mauliate diparlehom mai tu akana huduli siad dekei pesongoni saguru lomoni rohana sida. Alai dung bosur nasida ninna mamadok akasisianna papungu hamuma aka ebe-ebei asa unang magopo. Gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti i nasusuda akana mangani. Asa dung diida halaki tadda nong binahin ni Jesus i ninna nasida ma on ma tutu panurirangi nanaing ro tu portibion. Mamoto ma Jesus naing ro nasida manoro ibana lahu pabakiton gabe raja. Jadi mapor suma sasadasa tudolok. Ido sahat ni turbuki. Amanami nanami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tutu gudang do na masa di humaliang ta napataridahon tajompe paniak ni raut pernabung tajomado pe paniak ni namaniak alani siubeon namale. Kalau perut lapar semua hal boleh terjadi. Alasan niaka si bain hajahaton na tertakup rupani juk dui motivasina karena ekonomi. Asa molo songonima pangotak ni siubeon namale sangat-sangat berhubungan tu nang akka ulaon pe dohot akka nadinggan ido na ditatap Jesus di bagasan turpukon di sarihon Tuhan Yesus do akan na mangihutton ibanay dakolan akka puda di pasahat dakolan akka jamita alay dohot do di parwahon Jesus akka natoropi ay diida nung ngamalay na sida sa luhuna. Amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus saha tu bagasa tikyon molo tasukun akka dongata nasoro tu gereja ay dia hamu buama bainon sari makan. Jadi alani sari makanon gudang donang nasorobi tu gereja alani alasan sari makan. Idolana apakah ini sebuah joke atau lelucon manang gabe adong don waeng ciri nasongono dingulut sigano pari adong padohan songonon tiki susang uluna suku-suku di tongan keluargai ahamati langotta sodong be boras ninna kan alai dung mulai mertaba pasu-pasu mulai buibe adong ibana lahu manur si pangano di luar disukum mamuse idia mahita mangan na tabuate ninna dung adong akka hepeng na alai dung gabe mamora ibana mamora jong laus mangihu tu ibana gijang ni roha gabe dedo ise malangot ta sonariate hinna ra sada si parekel dui
alai tong do gudang disi nang akka namasa. Asa dipatuduh honido inang amang taringok tu siubeonon sangat mempengaruhi pikiran, sangat mempengaruhi nang partodion ni jolma. Asa mulu busur si panganon na buido halak gabe dengan parrohaonna jala jamot ibana nang dingulu partodionna. Jala mulu malesi ubeon buido gabe dang peduli jolma di parrohaonna dinggan songoni nang partodion na dinggan. Nangpe tongdo adong ngabusur ibana mangan minum alai tongdang diludui debata di bagasan ngoluna. Amanami nanami dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpukta di bagasan mingguon dina dibereng Yesus torop akan namangi huton ibana. Tung Yesus do na maparwahon. Marhiti sada suku-sukun tu si Filipus ya dia matu horot taroti asamangan akaon. Jadi adong do kepedulian di Yesus. Dada holan laho mengajari nasida di hatani dia bata. Alai kepedulian di Yesus taringok tu manarihon parmanganon ni akka natoropi. Sianon gabe tabotoma burjuni Tuhani marmahani ngulutta. Nangpe didok di akka jamita na asing unang hol sohok kamu taringok tu si panganon ninna ayaka parbigu na makol sohoni di epistel tainak di patik tainak king tajahadui asal ma jumulo dilului hamu harajau ni debata saina tabaun na dui tuhamu saluhuna ninna nakid dilukasi totu sada panugunugud doi dihita inangamang sada motivasi dohok pakirimon pabuadang di pasobudi bata hita diganu partikian jalat tadok maju di konteks tadi medanon di Indonesiaon nang pemohop tahilala mataniari di pagasan sabulanon alai tang dopei marpangotak tu bagasan akka na si panganotta narikot dihita si parngulun si ganupari. Alay bohama akka halak na di Ukraina law mga tu si jami taon di sarihon Tuhan Yesus do narikot di ngulun na sida. Hape kondisi orang di si. Bohama nang di daerah Palestina bahenon na sida ay tong do adong halak Kristen di si. Maka porsiay hatani Tuhan debata di sarihon Yesus nasida hape tonghon porang nasida. Outsura hita akka pangula na dihuta molo rolo goniari pola marbulan-bulan jala gabe gagal panen bohama bahenot ta inang amang ta kondisihon dirita songon akka pangula na gagal paneni laho mangatusi jamita di sarihon debata ngulutta di situasi doh kondisi na taadupi. Alay tabiring ma diturpukon. Iya situasi manang konteks inganan ni Yesus nang manarihon 5,000 halak mangan ima di Galilea, tau Galilea, Tiberias. Jala di halongonan, dausian keramaian. Dang adong di si partiga-tiga si panganon natuk mensuplai makanan tulobi 5,000 halak hatihai. Asa molotumpe adong na majual si panganon tu 5,000 halak amang inang songon nidok ni si Filipusima tung adong pe hepengta 200 hupang 200 dinar. Molo 200 dinaron inangamang balad juni sahalak untuk 6 bulan mon hatihai. Jala noaing peboy matahitung songoni paritungan na. Dan untuk membeli makanan kepada kurang lebih 5,000 orang
dang sai. Molo hali-halihon naking, molo di Bibel tay dibayar di kamus ni Alkitabi, 1 dinar adalah upah pekerja untuk 1 hari. Jadi molo tabay majo noaing ngatiboy majoy upah buruh 150.000 sadari. Itu kan? 150.000 sadari. Jadi molo ta halihoni 200 dinar hali 150.000 sekitar 30 juta mei. Untuk 5.000 halak mulu dibagihon sekitar 6.000 mei inangamang. Alanido Bibel tamadok 5.000 na dietong holan bawa nama gudang. Dang dietong dope danak songoni nang akaparpuan. Nadohot hati hai. Idolana di dok si Filipus dang sai 200 hupang laho manuhori. Artinya situasi ini akan menguton Tuhan Yesus dohot akasisiani tutu di bagasan situasi na sulit do. Nga menyerah si Filipus menyerah nang si Andreas. Walaupun Filipus inangamang malo mangetong adong di bana paretongan na takas ala jonok do hutana tusi iboto ibana do sadia ni organisasi panganon disi jalaboy langsung hatok ditaksasi ibana jumlah ni halaki jalaboy di bani mana paretongan. Tetapi hitung-hitungan dari Filipus itu sendiri dang menolong kesulitan na masa di hati hai. Jadi memang perlu do hita inangamang maretong di ngolutta alai tai ngok ma dang sudi paretong atai boy mangurupi hita. Ngolo malope hita maretong merhali-hali merbagi-bagi malo do hita teh enang amang. Merhali-hali do biasa na murah teh. Merhali-hali alitung malope hita tong merbagi-bagi mertabba-tabba doh mangorui alai disadak keadaan tertentu songon na diturpukon dang mangurupi kemampuan si Filipus na malo merhali-hali. Di boto ibana do, tang cukup 200 hupang. Tang cukup 30 juta nita majo. Lau manamui 5.000 halaki. Jala si Andreas pe tong do menyerah. Itawarhon ibadah do nyasada solusi. Adong do dison 5 roti do 2 dekke. Punani sahalak dak danak. Alai sadia mei tu torok ni halak songonon ninna si Andreas. Amang inang om majut na masa di tonga-tonga ni pikiran ni hita jolma. Hali-hali ni pikiran tamadok buhama para sainion. Tolu opat dana sekolah do kuliah. Gaji ni amat tanah sauddo. Mulo mergaji amat tanah tabudu pe. Hape odong musedo na sodong dapat gaji bulanan. Ba holan nasai dapat, nasai habis do. Jok do hita merhali-hali buhama parsainion. Buhama mamakkeon. Buhama udu niom musi sudi. Itu na masa di bagasan si Andreas do di bagasan pikiran si Filipus. Sadok mangihuton kalkulator ni jolma, hali-hali ni jolma. Dang tuk bahenon nasida manarihon si 5.000 halaki. Tapi lupa nasida nang amang adong do Jesus rap dohok nasida. Jesus naubalga sian si Musa. Ay si Musa martangiang ibana uju marung ungut bangsa Israel di pardalana sian Misir tu tano Kanaan. Marung ungut bangsoi tumao kiat do hami di Misir. Di Mesir hami gudang roti si panganon, doho juhu si panganon. Anggo isodang adong ninna marung ungu nasida dungi martangiang masih Musa tu debata di paro debata manna manugu nei doho juhut botari nei. Yesus jauh lebih besar daripada Musa. Heado Muse molota jahat di 2 raja-raja bidu 4 ayat 42 sahat ayat 44 panurirang Elisa. Pasahaton mangan 100 halak gerombolan para nabi.
sisiani akka panurirang 100 salak dengan sumber daya yang terbatas juga. Otik do sian sagu-sagui na bui di lehon alai bui do mangan 100 halak. Yesus ubalgado sian panurirang Elisa. Ido naso disadari akka sisiani. Ape na bura dope Yesus patupahot tadda halong angap pamalupon ragam ni akka namar sahit. Alai di tonga ni situasi na genting di Yesus naing lehonon na sida mangan 5.000 halak. Menyerah akka sisiani. Tungadong pehepeng ta 200 supang berarti hepeng na sida pedang adong 200 supang. Hati hai. Tungadong pe 200 supang sedia behenot tamanuhor si pangano di son. Adong do di son ni nasi Andreas. Alai 5 roti do 2 dekke. Inangamang roti naradeipe biasana si panganon ni manang bohal ni dana dui di parade omak na bapak na setongan ni bagasna. Jadi molo di sonari hera jajan mai bontot mai. Jadi bukan makanan untuk orang dewasa. Mulai patupai untuk makanan orang dewasa termasuk madekke nai apala dekke na geleng-geleng dui. 5 maroti si songoni doh 2 dekke na met. Makana di dokon si Andreas idia masain oni. Panganon ni songono gudang halak 5.000 halak. Inangamang dongan sahaprosyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa turpukon gabe jamita na mangulu di bagasan hita songo dia pe kondisita songo dia pe hamaolon na taadupi seolah-olah sian sudut pikir ni hita manusia sian sudut pandang ni hita jolma dang tuk be hita manalpuhoni dang tuk be hita mengadupi situasi i unang menyerah hita unang mundur hita alai taingot ma jalata jauh ma goar ni Tuhan Yesus Kristus. Marhuaso do ibana inangamang patupahon tadda halongangan jala manarihon narekot di ngolutta. Ai gari aik sian batu boy di paharuar de bata. Di parhorsihani boy marroan ak kapidong silote di tonga-tonga ni bangsa Israel. Ai gari ak kapidong na martonga-tonga langit so mangula boy do na sida mangan. Ai gari ak kabunga na diladangi so mangula na sida boy do na sida umuli pahianna sian pahian ni Raja Salomo. Lamma hita na porsia na radut mangula ak kaulaon na bekerja keras jalahut martangiang marsitutu di bagasan ak kaperngulotta. Sumurut ma inang amang akka holsoi sian bagasan rohatta. Gariada pos marohatta mangulak kaulau ni. Di bagasan pos ni roha, say na pasu-pasu ni di bata. Alamar huaso do Jesus manarihon ngulutta. Inang amang dongan sahaprosyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabereng manang udut ni jamitai ahamanabu idot taima. Molo di epistel tayo naking Daud sa halak raja na marhuaso. Alay huaso nai gabi di pakaibana mabahin akka naso uhum. Mabahin akka naso dinggan. Daud do mabay kita kagum tutuhani. Takjub dan hormat. Dia berkuasa. Tetapi tidak pernah sedikit pun kuasanya dia lakukan mengenai sesuatu hal yang kurang baik untuk kita. Marhuaso ibana alai huddo ibana parholong di hitaon. Asa marhitei inang amang gabes ada cerminan mainang di tonga-tonga ni ngulutta. Molo dilihon di bata di hita huaso. Molo adong kesempatan di bagasak kita dilihon di bata. Adong di hita akka hak na istimewa. Adong di hita kuasa. Naing ma paduduhon akka holong dohot namar panarihon tapak ke holongi. Tapak kehuasoi. Unang nian gabe parohon akka nahurang dinggan tuak kadongan. Gudang do mulmasa akka proses peradilan di tonga-tonga ni penegakan hukum di tonga-tonga ni bangsota. Buido gabe marsiadu mangasahon kuasa.
tanggabe ditibangi, benar do manang salah na di belanai. Na penting ala donganna para leleonna jala alangaro tu ibana mangido tolong. Dibantu mamakke huaso na dong dibana. Sopola dipardulihon nasitong do na ni urupan nay manangdang. Jesus parhuaso na bulun alay huhut parpanarihon di tonga-tonga ni ngulutta. Ido mabahek kita marpos ni roha madala ni nguluon. Dangadong na sotar patupa debata. Jala di bagasan huasona na balgai. Ibana debata na marholong ni roha di hita. Na marpanariho di ngulutta. Asa marhitei na ngamang tinggal tatabay maringgas ta mangulag kaulaon. Tinggal marsitutu mahita martangiang di bagasan ngulutta si ganupari. Molo nga ringkas sita mulaulaon. Molo nga marsitutu hita martangiang di sarihot Tuhan ido hita. Tutu adong do aka kapitalis pemilik modal di tonga-tonga ni sistem perekonomian tanuaing. Boy marlomo-lomo na sida memindahkan sada modal tuinganan na asing. Boy na sida mengatur, menyitel, asaw nang dapok mangad diba sa kelompok alak. Misalnya akka pangulan di sada huta, boy tiba-tiba dijatuhkan harga ni tomat, HP pas lagi musim panen tomat di hutai sudi. Itu juga terjadi karena tadok majo akka ulah ni piga-piga halak. Akape modal. Alay manang di kondisi songo dia pe termasuk ma nang di tonga-tonga ni bangso ma pengikut Yesus hati hai margogo jalan marhuaso do tu hatta Yesus manarihok kita. Na mangiut inangamang marhite turpukon tabereng do. Tuhan Yesus bisa melakukan mujizat nang suadong pesipanganon na sianda danaki. Nang pesuadong akasisiani na mangurupi asa maratur sudi si 5.000 halaki. Alay dipakai Yesus do. Na adong didak danaki di jalo Yesus doi. Jala di argai Yesus do perannya ke murid-murid mangurupi asa boy teratur pardalanan ni akka pembagian ni si panganon ni. Sianon tabereng inangamang walaupun Tuhan mampu melakukan segala sesuatu dengan tangannya sendiri, alay argado di ibana, kerela atta untuk membantu pelayanan Tuhan di tonga-tonga ni ngulutta. Alanido di jodoh hita sudi inangamang, apakah kita seperti anak-anak kecil itu yang merelakan 5 roti dan 2 ikannya diserahkan ke tangan Yesus untuk dipakai menjadi berkat kepada 5.000 orang? Atau apakah kita menjadi seperti murid-murid yang rela mengkoordinir massa yang banyak itu supaya masing-masing bisa duduk baik, mengelompok sehingga pembagian makanan itu bisa berlangsung dengan rapi. Baru pedi ulahon Yesus tanda mujizati. Di hiddat maroti di dogma mauliate, di sima mujizat terjadi. Surah inangamang dang tertib dope bangsoi hudul ngadi patu pa Yesus tanda mujizati ngamar sigulut jolmai pasti. Jalan mulu ngamar sigulut tutu inangamang bodo gabe berantakan ulau ni. Asa adong do tanda halongangan. Tapi yang sama pentingnya juga dengan tanda halongangan mujizat itu inangamang. Kita orang Kristen bukanlah hanya pemburu mujizat. Kita orang Kristen bukan hanya diajarkan untuk mencari mujizat kemana-mana. Alai diajari do hita tong asa maraturan. Molo tongon tang yang mangan mah. Unang makatahatai. Akasi bagi jabar soma. Molo tongon neng marsipanganon dibuat ma hobartu narikot di ibana. Unang pola pitor di pamanga sujo tu tasna, tu palastikna. Molo yarong pembagian si panganon, unang pola marsigulut, hera naswadong aturan. Sape hona ojor dongon na, hona ojor kena matua, akadak danak dang dipardulihon, holan alam manarihon di siubion na. Halak Kristen diajari turpu kondo, unak kolan mengalului mujizat. Jangan hanya rindu kepada mujizat,
tapi rindulah juga untuk memiliki keteraturan inang amang. Mula dong keteraturan di hita, ngadus noni sada pangaradion di hita laho majalo mujijat. Idolana di Cina ninna, kada dana dang diajari matematika dope. Tapi mereka diajari baris berbaris, disiplin, dan juga antri. Molo nga diboto dana kisyan hapo so onna, majamoton dirina, asa boy ibana, mengatur hidupnya secara disiplin, berhubungan dohot akadongan na asing, dung balgape ibana gabi terbiasa ma. Alan itu nang ditongan ibagas tapi inang amang tong doy kuswat tonot taon, tuak kaya anak kota. Kita ajarkan kepada anak-anak itu bahwa yang percaya kepada Yesus Kristus akan beroleh mujizat, akan mendapatkan tanda-tanda ajaib yang dari Tuhan sesuai dengan iman kita. Alaidak kolani. Orang-orang yang percaya kepada Yesus juga harus hidup dalam sebuah aturan dan etika yang baik. Radido danaki berbagi. Radido akasisyani mengamankan sudi akka 5.000 halaki. Jadi mulu adong peka jokes madokon acura halak bataki tangadong lobi 12 panginin na kita main ngamang na menafsirkani tohodo ya cugari halak batak di sidang lobi atau jangan-jangan dang unang baca persoalan lobi holan ala dang boy taratur mersigulu sudi baulu mah sudat pembagian makanan ini. Alan itu inang amang hita halak batak Kristen ke anak do buruni raja dakolan mujijati narga di hita. Aleng ngulu na maraturani asa totong mian di bagasan hita ganuk marsada-sada. Na parpudi inang amang marhite turpukon jupak kita do songo dia mahalak naung di pasu-pasu Tuhan Yesus. Busur dosi 5.000 halaki gariada saat tu namar lubi-lubi. Satu berkat Tuhan yang harus kita syukuri inang amang ketika kita masih bisa makan sampai kenyang. Jala adong dope lubi sian akasi panganoni. Aledang gabe mubajir. Dan gabe sengaja si panganoni marbolongan. Pasu-pasu ni Tuhan Yesus tu 5.000 halak busur nasida saluhutna. Jalang aju molo nasida busur sian si panganon partodion. Busur muse di si panganon pardagingon. Gariada lubi muse si panganoni 12 apang. Pasu-pasu may nangamang si hirimot ta sian Tuhani. Pasu-pasu na songonom mah naro sian Tuhani. Mulu adong ka pasu-pasu na marharoruan sian na asing. Boydo hita dibayar busur alay di sada sisi adong muse harga yang harus dibayar. Alay mulu pasu-pasu naro sian Tuhan Yesus Kristus. Busur hita jala merlubi-lubi pasu-pasui di bagasan ngulutta. Idolana inang amang dihita saluhuna dongan saha persyaon sia dia do pasu-pasui sian tangan ni Tuhan Yesus. Jadi mulu markoran non ama jiriko si parabinggonon bagi yang punya 20.000 kasih aja dengan sukacita inang amang. Bagi yang punya 5.000 kasih aja dengan sukacita. Unang ala markoran non kesempatan memulai sada-sada. Tajaga humma ngulu na maraturan dohita. Nga apala jongjong dongat tadi son. Nabudari latihan doha mua mangate musete. Maceluja do pungon kor ama jirikon mempersiap pun untuk pengadaan danau. Latihan do musene nasida nabudari. Tak argai ma akadongata. Naong radina sida laho memilihon edde nasida. Lahu mangurupiah ke pelayanan di tonga-tonga ni huriatta. Siat Tuhan itu pasu-pasu. Manang na 5.000 pe, gabi saluran berkat hita songondak danak nakingani, martabataba do inang amang.
pasu-pasui jalo otta siat Tuhani. Alanido busur mahita saluhuna sian pasu-pasun debata ketika kita mengandalkan Tuhan Yesus. Ketika untuk seketika tapamago maju hitung-hitungan kalkulator nakingani. Karena saat ini kita bersama Tuhan Yesus dan dalam seluruh perjalanan hidup kita bersama Tuhan Yesus. Amin martangi yang mahita. Hupuji hami ho Tuhan debata. Mauliate ditiroi ho hami marhiti-hiti hatam. Busur tod dinami Tuhan. Ubigi hatam napaposon rohanami. Adong doho ali Jesus na ubalgasian si Musa. Adong doho ali Jesus na ubalgasian panurirang Elisa. Natuk manarihon narekot di bagasan paranguluan nami. Jojo dohami Tuhan. Songon sisiami si Filipusi. Jojo dohami songon sisiamu si Andreasi. Mga saho pikiran nami sa diri. Lahu mangadupi sudi akka narekot di ngulu nami. Hapi adong doho rapok kami. Say martangiang dohami di bagasan guarmu. Alay hurang pos ni rohanami. Di huasom na manarihok kami. Alani mo liati ma Tuhan. Sonang pakilalaan nami. Mangulak kaulaw nami. Marsitutu mahami Tuhan mangulaw-law nami Jala. Marsihohot kami martangiang mangidu pasu-pasum. Huhut. Pamaloom mo kami marpangotik. Disudi na nilihumi. Marhitei ma Tuhan. Porseya kami. Sarihonom mudo kami. Jalatuk kami gabi habauran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami. Ali jahuba di batama nami alanido huwilik kami maho. Disudi ka ulaw nami, disudi parkarejon nami, disudi ka tanggung jawab nami Tuhan. Bicadili hokko di kami ho sa hanguluan dot haguguon dot hahipason. Urubi mahami jala pasu-pasu kami mangulahon aka tanggung jawab nami mangulahon aka ulaw nami Asa gabi sadadalan di kami makatidakon haguguonmu. Molo di pasu-pasu ho sudi aka ulaw nami. Molo diurubi ho kami Tuhan patupahon aka tanggung jawab nami. Lasong ni mali Tuhan madok melihat kami tu adupanmu. Ala di pasu-pasu hoko umur nagajang di aka ruas ni Huriam na marulang tahun di mingguon. Song ni nang aka ama nami na marulang tahun parsaripeyon. Mauliate Tuhan di aka nauli na dinggan di pasu-pasum di tonga-tonga ni ngulu nami marsada-sada. Song ni nang marsasaripe. Kubuto kami takas Tuhan. Hodo de bata natuk mamasu-masuhon gajang ni umur. De bata natuk mangaleon hahipason las ni roha. Dohot aka rejeki di bagasan ngulu nami. Alani pasu-pasu mama nami na nami ruas ni Huriam saluhu na. Hongniak kadakdanak sekolah minggu nang akaremaja na poso. Na marulang tahun di bagasan mingguon. Martaba-taba matuhan las ni roha. Gugu hahipason di nasida. Song ninang aka keluarga namar ulang tahun persaripeon. Saya totong ma lam di bagasan dami. Di bagasan las ni roha persaripeoni. Tarlumubi di bagasan holong nasiakko. Ali jahuba di bata amanami. Kuhamolati hok kami ali Tuhan. Di sudi aka ruas ni Huriam. Natuk pasahaton aka hamoleteon na pilihan na tu Huriam. Atong sepasu-pasu ma Tuhan aka tangan na pasahaton pilihan na hamoleteon na dohot aka sumbangan na itonga-tonga ni Huriamon. Naborhat sian roha na iyas madok moliate tuho dohot roha na manada di susudi dengan ni basam dohot pangurupyomu di tonga-tonga ni nguluna. Sahak matuhan tu sudi ruas di Huriami hobartu na hinaporsyaon nasida las ni roha martaba-taba di nasida hahipason martaba-taba di nasida le Tuhan nangakarejeki. Songonima martangya hami Tuhan menangyak konaka program di tonga-tonga di Huriam. Saya siroham pasu-pasu matuhan samardalan program kerja mingguan bulanan songoni nang di bagasan tahunon. Sudi aka program pakobasioni dengan dihobasi aka parhaladom dot aka panitia sudi manupahi ruas ni Huriam marlas ni roha kami molo mardalan saluhu nai bahin sangap di goarmu. Tanya ko kami Tuhan aka ruas ni Huriam na marsahit di tikyon imana marsahit di rumah sakit nang pena pemulihan di tongani bagasna. Tuhan tatap maka ruasmi lehom mah hamamalum dohot haguguon di inanami inang nyonya siagian boru si manjuntak sian Wick Jordan na dirawat nang di rumah sakit Royal Prima Marelan. Songonima nang borum Ruth Patricia buru na 70 sian Wick Jericho na pemulihan no yang ditongani bagasna. Songonima nang yanak komu di Katarigan sian Wick Jordan na opnami no yang di rumah sakit
doh inanami inang else boru silitonga sian wi kana na pemulihan nuaing ditongani bagasna. Tuhan de bata ape matangamu na badie mamasu-masu salhu na ruas mo na marsahit tanggal masahit sian nasida salhu na. Mauliate madiho Tuhan ng ulaw namin pe di baga sa minggu 7 luanon sa homa na madjuluan ni hami na mamasu-masu hami. Pos rohan nami Tuhan akan nauli na dinggan siyak kodoi jaloon nami. Pasahatom mo doy di bagasan ngulo nami keluarga nami ganuk marsada-sada. Marsanga maho ali di bata Jehovah Tuhan nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapapung mapiliat ta tujulo huhu mahita maredde.
tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupas sahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaunmu, say saut malaw ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tu todim. Sahak matu panitia, unang majemulak kita amanginang. Roba punguan kur ama Jericho. Jadi maula tema di kita amang dot inang dot janakon nami naposo bulung. Nah tampil sadarion di lelangkur di Huriata minggu siang ima punguan kur ama Jericho.
Kalau boleh dalam kehidupan kita yang amanah, ada benar kita sudah syukur puji Tuhan untuk menyenangkan keluarga yang ada di gereja kita. Walaupun ada yang kita beri, kita juga sudah syukur. 5 tahun juga kita ucapkan syukur. Mau 1 juta juga kita ucapkan syukur. Jadi kita senang. Ya, mari kita dengarkan penampilan dari Gubernur Ama Diriku yang akan mendengarkan dan kami pembukaan Gubernur Persian Gubernur Ama Diriku. Kira-kira amanah yang berkenan untuk melelahnya. Boleh tunjuk tangan, kami bersyukur kami bisa mendapatkan ke bangku masing-masing. Ya, dimulai siapa yang mau merah? Nyonya Laur Bengkong, 100.000 rupiah. Iya, walaupun sudah senior, namun masih tidak berkenan memberikan kesempatan kepada yang pertemuan Ama Diriku. Ya, mau bisa juga. Saya itu 1 juta rupiah. Iya, dari keluarga Amang 9 juta, 9 juta, baru sebesar 500.000 rupiah. Iya, ini tadi 10 juta ya. Ya, ada lagi. Ya, ada. Nyonya Batubara tulus apa yang terakhir jauh dari jelas ada di belakang ini. Ini saya kira sudah ya kita sedang Nyonya Batubara. Iya ada lagi. Iya kita berarti 10 juta ya. Nyonya Mamulan Bersyakuri 100.000 rupiah. Dan mudah sebenarnya untuk oke mantan itu hari itu ya. Ya, aman.
lebus ya, jadi 200.000 ya. Bilang saya foto dan terus jadi dalam lelang ada itu terus. Oke, datang ya 200.000 dia pernah mantap yang ada. Jadi ada rumah Ya nyanyi dulu, nyanyi. memang manusia tapi Tuhan. Siang yang kedua, siang yang kedua, 200.000 rupiah. Kalau tak menjawab amanah sama pemikiran dalam. Ya, lanjut.
Malaysia upah orang itu lima di Lelangkor. Dang na tuhami na dibek kamu alai dalau mangurupi dia ke panitia don tinalau mambayan pesta di Huriata. Jadi dang pula gajang sidokono nami ate tung songono penaboy terpasa tami saya godang ma pinasuna di hita. Jadi kami sian punguan Kurama Jeriko adong lo sauti di papungu kami naboy terbaik kami apa di tikion di panitia di Lelangkor naboy terbaik kami godang na 600.000 rupiah. Oke ngai papungu kami siya kami sudi mulai ate ma di hita mulai ate manang di tuhata koras ma. Koras mulai ate ma bah langsung mah baik kamu seksi dana sian penguat dah. Nah, anak pula teh tai gila ke anggota. Hitung masa dia teh dapat. Oh, langsung turun tangan bendahara teh. Adang kobe tampil kamu. Ini nama teh melatih mah di Punguankur ama Jeriko. Oh ada lagi menyusul 100.000 Nyonya Tambunan. Iya baru Panjaitan. Tina dong kobe. Dari sada ID ada orang kobe ya. Pete jo. Adong kobe. Nah diripu 2 kali. Waduh. Nah menyusul do sada-sada do manudu. 100 nakin Nyonya Tambunan. Keluarga Tambunan. Nah, neng adu pe pembina nih. Neng marede do amang pendita. Pembina. Omar Foto jo. Adong kope. Oh iya. Nyonya keluarga Pangaribuan baru perangin-angin. Baru Sugur Singa. 100.000. Iya, Yon. Oh, keluarga Siregar baru turnip. 100.000 rupiah. Sada-sada pe ngang. Ulah seru aja. Jadi total ini tunjuk. Sehari do neng. Apa itu? Juta 520 dah. 5 juta 250. Dia tahu 5 juta 250 masuk kan. Iya, informasi sian seksi dana. Ima hasil lelang kur sian punguan kur ama Jeriko godangna 4.387.000 puji Tuhan. Mulai tema dihita. Nah, habis. Jadi di mingguan dapat 10 juta. Amang ketua panitia. Puji Tuhan. Adong gope 10 kali naik. Mulai rata-rata 10 nggak 100 juta. Oh iya. Allah inang Allah.